كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым, къарагъан, тынглагъан къардашлар, къызардашлар. Бугюн 29-нчу ноябрь айда, 2021-нчи йыл. Барыбыз да жыйылгъанбыз, иншааллагь, ниет булан Аллагь учун, дос къардашлар, бусурман къардашлар, сюювюбюзню артдырмакъ учун арабызда ва Расулуллагьгъа, Есибиз яратгъан Аллагьу Таалагъа. Аллагьу Таала къабул этген, оьзю рази болагъан мажлис болмагъа бугюнгю мажлис Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аврувларыбызны тайдырагъан, къайгъыларыбызны тайдырагъан, юрекде къасават басгъан къасаватлыкъны тайдырагъан мажлис болмагъа Аллагь насип этсин. Бугюн, иншааллагь, ниет этдик барыбыз да Аллагь учун иътикаф этмеге. Мен ниет этдим шу межитде тургъан чакъы заман суннат иътикаф этмеге. Амин. Бугюн къонакъларыбыз да бар. Аллагь буюрса, кёп де сёйлемесбиз, иншааллагь. Зикру булан, мавлет булан, назму булан оьтгермеге ниет, иншааллагь. Дагъы къонакъларыбыз да бар. Мугьаммат-Мурат гьажи, Умар гьажи, Камалдин гьажи, Гьусейин апенди, алда айтма да айтгъан эдик, иншааллагь, муну гьакъындан. Дагъы, Аллагь буюрса, Аллагь баракатлы этсин буланы ортакъчылыкъ этмек булан ва сиз ортакъчылыкъ этмек булан шу мажлисибизни. Белим таяп къалгъан. Бираз къыйын болуп тура. إذا قل مال المرء قل صديقه وأومأت إليه بالعيوب الأصابع. Биринчи гёрюнген затны айтаман бир башлап. Адамны малы аз болса, дей, состояниясы аз болса, къурдашлары аз бола, дей. Ва ону айыпларын бармакълары булан гёрсетип санама да башлай, дей. Мундан англашыла, абурлу адам болса да, яда буса булай байлыгъы болса да, кёп затын адам яшыра. Бек абурлу адам бир этеген яман затны простой адам этсе, кёкге чыгъа. О абурлу адамныки этсе де, ону сёйлесенг, сен чыгъасан кёкге. Сени сёгюп, мысгъыллап. Шолай да яшав. إذا قل مال المرء قل صديقه деп бир дагъы айта. Адамны малы аз болса, къурдашлары аз бола, дей. وقبح منه كل ما كان يجمل. Ону арив этеген затлары да эрши гёрюнеген болуп къала, дей. Гьали мен айтагъан затны табып болсам яхшы эди. Къайда гете къалды бу китапда? Аллагьумма салли. Бугюн, къардашлар, нечакъы да булай пашман болгъан гюнюбюз де болду. Ювукъ къурдашыбыз, къардашыбыз, бизин, мен алдымда да охугъан дарсда гелип тургъан учениклеримни бириси де дюр эди. Жагьфар къардашыбыз. Нечакъы да бола, шогъар къарагъан адам да, гьали оьзю ёкъ бу дюньяда. Ибадатгъа, динни яймагъа къырыйындагъыланы да бир негети янгыртылагъан, гьаракаты артагъан уланлардан эди Жагьфар къардашыбыз. Мен оьзюм билемен дагъы шо яшгъа айтагъан гезиклеримде. Шончакъы да адамлар сорайгъан соравгъа жаваплар излемекден. Шо бирев бир затны сораса, шогъар жавап излей туруп, ондан, мундан, гьар кимге сорай туруп, оьзю билмесе, шо къайгъыда тура эди шо яш, ял болмай эди. Я, башгъа адамгъа сорап биле алар деп, шо артгъа салмакъ ёкъ эди адам затын. Шону къайгъысына гирип къала эди. Айта эдим, Жагьфар, адамланы соравлары битеген зат тюгюл. Бираз енгил эт. Гьалигине башынга уруп къояр шу зат сени. Шончакъы да къарагъан адам языгъы чыгъагъан кюйде группаларда юзлер булан, минглер булан адамлар бар чы. Къайсыны бирини соравуна етишесен. Шу кюйде гьаракат этеди. Дуа буса, дуаны тапмагъан. Магъа сёйлеп, гьа, баланы насигьатына бир дуа бар деп айта адамлар, шону язып берсенг. Шо къайсы, не ерден алып, шону бир охуп берсенг. Шо кюйде магъа йимик, шо бары да охугъанлагъа ахтарып, шолай тура эди. Гёресен, алгьамдулиллагь, оьмюрю къысгъа болду. Къысгъа болса да, адамдан сорама деген, нечакъы заман яшадынг бу дюньяда деп. Сора, нечик яшадынг бу дюньяны деп. Аз яшаса да, Аллагь сюеген кюйде, Аллагь рази болагъан кюйде яшагъан адам, валлагь, о бир зат да оьтдюрмей. О бу дюньядан 100 керен, 1000 керен артып битмейген кюйде Аллагьны разилигине, ахыратгъа бара адам. Амма муна 50 йыл, 70 йыл яшасанг, не пайда? Къуркъакъ кюйде, дюньягъа бакъгъан гьалда, бир де динге этеген пайданг да ёкъ. Оьз-оьзюнгню сююп, биревге зулму этип, биревню эсгик гёрюп, биревню мысгъыллап, ондан не хайыр бар? Валлагь, тез оьлген буса эдим деген кюйде кёп адам болажакъ ахыратда. Тез оьлген буса эдим, мунча гюнагьны къазанмай деп. Гьадислерде айтылагъангъа гёре, лап да яхшы адамлар, оьзлени оьмюрю узакъ болгъан чакъы, яхшы амаллары да артагъанлар деген. Лап да яман адамлар деген, оьзлени оьмюрю узакъ болгъан чакъы, яман да болагъанлар деген. Олагъа тез оьлгени яхшы бола. Аллагьу Таала бизге насип этсин, я Аллагь, динул ислам ёлуна, динни яя туруп, дин къурдашлар, дин къардашланы яхшы затгъа, ону да тартып, муну да тартып, къуршай туруп гетмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бугюн гьали шо Жафар къардашыбыз дюньяда ёкъ, муна гьана бу да бар, дагъы да ёлдашлар да бар. Бир ватсапдан бир группа этип, 50 адам бар жыйылгъан шонда, нече йылны узагъындан. Шо 50 адамдан гьар гюн, гьар жума эсине сала шолагъа бир насигьат йиберип, садагъа этмекни гьакъындан. Шо садагъа этдирип, шоланы гьар жума 15 минг, 30 минг, 20 минг, 10 минг, гьар ай, айны ахырында шолар ташлагъан акъчаны карточкасына жыйып, алып барып мадрасагъа да берип, сонг группагъа чекни де йибере. Муна сизден жыйгъан акъча, общий. Нече йыл шолай затны юрютюп тургъан. Гьали де, иншааллагь, гьали оьзю болмаса да, шону ёлдашлары къалгъанлар юрютежек. Гьали шо юрюген чакъы заман зувап бугъар да барып туражакъ. Гёресиз дагъы, акъча якъдан, акъчасы кёп адам тюгюл эди. Акъча якъдан акъча булан кёмек этеди. Оьзю болмаса, болагъанлардан жыйып, масъалаланы чечип, насигьатланы яйып. Бу зат чы. Гьатта шу оьзю авруйгъан заманында да, муна магъа сёйлеген голосовойлары да бар. Авруйгъан кюйде башгъа авруйгъанлагъа акъча жыймакъны гьайындан. Валлагь, адам мени охутгъан, мени ученигим буса да, мен шону гюллейген кюйде, шулай уллу ишлени, яхшы якъдан гюллейген кюйде уллу ишлени этеген улан эди. Аллагьу Таала ону бугюн гирген къабурунда нурлу этсин, я Аллагь. Даражаларын Аллагь оьр этсин, я Аллагь. Расулуллагьны, пайхаммарны шапааты. Огъар да, бизге де, я Аллагь, Расулуллагьны шапаатын алмагъа. Дин къардашлар, Аллагь учун бирев-биревню сюймеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Муъмин къардашланы кёп этигиз деген. Гьар муъминни къыямат гюн шапааты болур деген. Шо саялы биз шу къурулгъан мажлисибиз де, шунда жыйылагъаныбыз да, шу бир-биревню таныйгъан къурдашларыбыз кёп болсун. Шу бирев-биревге кёмек этмек булан, иншааллагь, ахыратда бир пароход йимик бирче женнетлеге гирмеге, Расулуллагьны, Аллагьны алдына бармагъа, женнетлеге гирме Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бизге гёре болмай, Аллагьу Таала бизин гюнагьлардан да гечсин, я Аллагь. Бу Аллагьу Таала нечик динни сюегенлени сюе, къыйынлыкъгъа тюшген заманда кёмек этегенни гьакъындан бу хабарым, къардашлар. Биз барыбыз да булай сынавлагъа тутулгъан булан, къыйынлыкълагъа тюшген булан, о англатмай Аллагьу Таала сени къойгъан, сени ташлагъан, сагъа къарамай деген. Валлагьи тюгюл. Аллагь бизин сынавлар бере къарай, биз къыйынлыкълар сала къарай яшавубузгъа. Биз динге бакъгъан зат деген затны къоюп къоямы экен саллай деп. Гьали ишим кёп болду деп дарсларымны къояйым. Гьали заманым ёкъ деп насигьатланы къояйым, мажлислени къояйым. Шону къоямы, яда Аллагь учун сюймеклик, ахыратынга байлангъан аркъан, ахыратны денге аркъанын. Шо тайдырмай турамы, узамы деп къарай Аллагьу Таала. О саялы: «ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين». Аллагьу Таала уьйретген, оьзю Къуранда айтылгъан дуа, пайхаммарлар этген, бары да герти къуллар. Аллагьым, биз болуп болмай, этип болмайгъан, чыдап болмайгъан, гётерип болмайгъан затны бизин бойнубузгъа салма дей. Аллагь, бизден геч дей. Шо биз гётерип болмайгъан зат не зат? Аллагь бир балагь салгъан заманда, бир ярлылыкъ салгъан заманда, ачлыкъ салгъанда, яда бир къыйынлыкъ, оьлю болуп, гъариб зат болгъан заманда, имандан таяп къалсакъ, она шо биз гётермейген зат. Шо зат болмасын учун Аллагьдан тилеме айта: Аллагь, бизге сынавлар саламысан да, биз гётерип болмайгъан балагьланы салма, Аллагь. Бу дюньяда бир де сынав болмай болмай. Бу дюнья женнет тюгюл. Сен сюйсенг де, сюймесенг де, сен де оьлежексен, мен де оьлежекмен, атам да оьлежек, анам да оьлежек, яшым да оьлежек. О бар зат. Ондан къачып болмай. Шолагъа сабурлугъун тилеме тарыкъбыз Аллагьдан. Сабрун жамил, арив кюйде сабурлукъ. Бир 10 йыллар гетген сонг, гьа, мен сабурлукъ этгенмен деген, о сабурлукъ тюгюл. Сабурлукъ шо биринчи башында гьар ким программасына салма тарыкъ. Магъа да авария болуп да бола, оьлюп де бола къатыным, яшым, оьзюм. Шо зат болуп къалгъан заманда, ола инсульт болуп да боламан, инфаркт болуп да боламан. Не зат болгъан заманда мени гьалым нечик болажакъ? Заранее оьз-оьзюнге айтмасанг, алгьамдулиллагь деп айтарман, Аллагьгъа шюкюр этермен, гьали болгъанча къойгъанына, мен чакъы яшамай кёп бар гетгенине дюньядан, алгьамдулиллагь, дин исламгъа тюзлегенине деп, шолай оьз-оьзюнге салма тарыкъсан. Багь деп бир балагь болгъан заманда динден учуп гетеген кюйде болмай. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به дей. Аллагьу Таала айта, бир-бир адамлар бар, Аллагьгъа къуллукъ эте, бир затны ягъасында бола чы, бир чирни ягъасында йимик, ярны ягъасында йимик. Яхшылыкъ оьзюне гелип турса дей, арив тура дей. Арив намаз да къыла, ораза да. Амма бир къыйынлыкъ гелген заман инкъалаба дей. Гётюнг ерге айланып къала дей. Динден де тайып, бар затдан да гёнгю чыгъып, خسر الدنيا والآخرة дей. О адам дюньясын да утдура, ахыратын да утдура дей. Шолай затгъа биз онгарылмасакъ болмай, къардашлар. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Гьали бу хабаргъа гелейик, къардашлар, нечик буса да, алгьамдулиллагь. Бу хабарны мен булай эсимде бар эди, атлары баягъы мекенли болсун деп тапма сюе эдим китапдан. Бу хабарлайман сизге, Аллагь буюрса, дёрт Мугьаммадны гьакъындан. Оьзлеге ярлылыкъ гелген. Дёрт де Мугьаммад, булар барысы да гьадисапетлер. Гьадисни гьайын этип, гьадисни уьйренип, гьадисни язып, шу бизге гьадисни етишдирмеге пайхаммарны гьадислерин себеп болгъанлар. Дёртюсю де гьариси гьар ерден буса да бир сапарда бирче жыйылгъан. Ва булагъа болгъан аламат иш. Шону гьакъындан бугюн ойлар да кёп болуп айлана туруп, гелгенде не айтайым сизге деп, китабны ачдым, Аллагьу Таала шуну арш этген. Шуну айтма да сюйдюм сизге. Муну эсгере Ибну Гьажар, рагьимагьуллагь, Мугьаммад бин Наср ал-Марзави, олардан бириси. 202-нчи йыл тувгъан адам бу. 294-нчю йыл гечинген. Сонг Ал-Хатиб эсгере «Тарих Багъдад» деген китапда, башгъасы да эсгере Мугьаммад бин Жарир Табари, бу экинчиси. Бири Мугьаммад бин Наср, экинчиси Мугьаммад бин Жарир. Вал-Гьафиз Загьаби фи Тазкиратил Гьуффаз Мугьаммад бин Гьарунну, ону гьакъындан башгъасы да эсгере. Гьасили, уллу алимлер бу гьадисапетлени гьакъындан эсгерген оьзлени китапларында. Ва Тажиддин ас-Субуки фи Табакъат Шафиия ал-Кубра Мугьаммад бин Наср, о да эсгерген ону гьакъындан. Гьали гелейик хабаргъа, не затны эсгерген булар барысы да. Къала Абул Аббас, Аббасны атасы хабарлай бизге, Ал-Бакри. Жамаат ар-рихлату, бир ёл чыкъмакълыкъ, ёлгъа чыкъгъан. Шо ёл жыйгъан Мугьаммад бин Жарирни де, Мугьаммад бин Исгьакъны да, Мугьаммад бин Насрны да, Мугьаммад бин Гьарунну да, дёрт де Мугьаммадны бирче бир сапарда жыйгъан. Би Миср, Мысыр шагьарда, Египетде. 256-нчы йыл. Гьали 1440 нече йылгъа гелип турабыз. Бу 256-нчы йыл. فأرملوا وافتقروا. Булар бек ярлы болгъан. Бары да заты битген оьзлени, ёлгъа алып чыкъгъан ашы, матагьы. وأضر بهم الجوع, булагъа ачлыкъ зараллы этди дей. فاجتمعوا ليلة في منزل كانوا يأوون إليه. Баягъы гече бары да ятагъан ерге жыйылгъан, палата болгъанмы, бир уьй болгъанмы. Шонда гьадисни язмагъа. Гьар ким оьзю гёргенлерден гьадисни яза. Сонг булар айта: «Гьали бир чёп салайыкъ, – дей. – Арабызда бирев чыгъып, къайдан буса да бизге аш тапма тарыкъ», – деген. Кимге чёп салсакъ, чёп салгъанда кимге чёп чыкъса, чыгъып адамлардан тилежек. Египетдеги биз беш адам барбыз, бизге ашама аш тарыкъ, бек ач болгъанбыз деп тилежек. فخرجت القرعة على محمد بن إسحاق, дей. Исгьакъны уланы Мугьаммадгъа. Дёрт Мугьаммадны бириси Мугьаммадгъа чыгъа, Исгьакъны уланына чёп чыгъа. Сен гьали барып айланып бизге аш табып гел. Сюйсенг тилеп ал, сюйсенг нечик ал. فقال لأصحابه, ёлдашларына айтгъан: أمهلوني حتى أتوضأ وأصلي صلاة الخيرة، أي استخارة. Истихара намазны эшитгенсиз барыгъыз да, дюр чю. Гьали истихара намазны биз, къатын алма сюемисен, къыла, машин алма сюемисен, къыла. Олай Расулуллагь кёп затлагъа истихара намазны къылмакъны гёрсетди. Гёремисиз, аш болгъанда биревге бир мурадынг бар. Барайыммы, бармайыммы? Янгыз къатын алмагъа тюгюл истихара. Къуллугъум бар биревге. Шо адамгъа барып шо къуллугъумну айтайыммы, айтмайыммы? Гьали бу истихара намаз къыла, магъа заман беригиз, мен истихара намаз къылайым деген ёлдашларына. Намазда жувунуп, янгы намазда жувунуп. Яхшы, къыл намазда. Сонг барамы тилемеге адамгъа, бармаймы, къарагъыз бу ерге гьали. Аллагь булан байлавлугъу нечик ювукъ болгъан. فاندفع في الصلاة, башлады намаз къылмагъа. فإذا هم بالشمور خصي من قبل والي مصر. Аз заман да гетмеди, намаз къылып тура, къараса, бирев геле. Мысырны башчысыны янындан бирев гелип, танкъ эте эшикге. Ону аты Агьмад бин Тулун деген гиши. Эшикни ачгъан. فنزل عن دابته. О гиши оьзю минген атындан, гьайванындан тюшюп, فقال, айтгъан: أيكم محمد بن نصر؟ Къайсыгъыз сиз Мугьаммад Насрны уланы деген. فقيل هو هذا وأشاروا إليه. О намаз къыла тура чы, намаз къылып тура. Къалгъан уьчюсю де гёрсетди, муна шу деп айтды, Насрны уланы Мугьаммад шусу деп айтды. فأخرج صرة فيها 50 دينارا. Шу адам бир кошелёк чыгъарды, шонда 50 динар алтын акъча бар дей. Бу намаз къылып тура, уже гелме башлады Аллагьны ризкъысы. Магь деп Мугьаммад Насргъа берди. Буланы атларын сорамагъан, атларын да билмей, къайдан биле, билежексиз бираздан. Сонг сорады: أيكم محمد بن جرير؟ Жарирни уланы Мугьаммад къайсыгъыз сиз деп сорады. Билемсе сорамажакъ эди чи. فقالوا, оланы бириси айтды: هو هذا, муна бусу деп айтды. فأخرج صرة فيها 50 دينارا. Диргьам деп айта гюмюшге, бу алтын, 50 алтын бар, бирдагъы кошелёкну огъар да берди дей, магь. ثم قال: أيكم محمد بن إسحاق؟ Къайсыгъыз сиз Исгьакъны уланы Мугьаммад? فقالوا: هو هذا يصلي. Муна шу намаз къылып турагъаны деп айтды. Субгьаналлагь, къарагъыз, бу адам намаз къылып да битмеген гьали де. Мен намаз къылайым деди чи, истихара намаз. О намаз къылып битгинчеге ёлдашларына гелме башлады гелеген зат. فلما فرغ من صلاته, намазын къылып битген заманда, دفع إليه, о адам, гелген адам, огъар да шо кошелёкну берди, шонда да 50 динар алтын акъча бар эди. Сонг сорады: «أيكم محمد بن هارون؟ Къайсыгъыз сиз Гьарунну уланы Мугьаммад?» — деп. فقال: «هو هذا». Ондагъылар бириси айтды: «Муна бусу», — деп айтды. فدفع إليه مثلها, шогъар да 50 динар. Общий нече динар болду? 200 динар. Савдюгер этип де бола акъча булан гьали. Ашама чы не болсун? Гьали битди мунда хабар. Бу иш къайдан гелди? Мунда телефон запись ёкъ эди чи, звонок этип айтмагъа. Главагъа онда да бола, тез йибер, намазгъа да тура Мугьаммад бин Исгьакъ. Оьзю геле алгъынча тез йибер акъча деп айтгъан адам болмады чы. Сени юртунгда сыйлы къонакълар бар, гьадисни язагъан алимлер жыйылгъан, гьариси гьар ерден гелип. Айтгъан адам болмады чы. Ким айтды ону? Аллагьу Таала. Кун фаякун деп, бар затны секундгъа болдурагъан, лагьзатдан болдурагъан. Бу намаз къылма башлагъынча Аллагьу Таала ону бакъдыргъан, огъар тюш гёрсетген, муну не этежек, булар нечик юрюгенин Аллагьу Таала таза юрюген адамланы, оьзлер оьзлени гьайын этгинче Аллагьу Таала оланы гьайын эте. Сонг айтды дей о гиши: «إن الأمير كان قائلا بالأمس». Къара, бизин башчыбыз дей, Египетни башчысы, тюнегюн тюш вакъти юхлама ятгъан эди деген. Тюнегюн, къара, булар бугюн тилей, тюнегюн ятгъан. «رأى في المنام», тюшюнде бир тюш гёрдю дей. «يقول له», огъар айтылагъан: «إن المحامد», мугьаммадлар, Мугьаммад тюгюл, мугьаммадлар, «طووا كشحهم جياعا». Бу гинникде, бу тёшюнде арасы. Шо арасы бошуна ач болуп тура деген. «فأنفذ إليكم هذه الصرة». Шо тюшню гёрген заманда сизге шуну берип йиберди деген. Озокъда, о тюшню гёрген заманда, о тюшюнде огъар айтма да айтгъандыр, не ерде токътагъан ва оланы атларын, оланы барын санамаса да, барын да къысгъача тюшюнде гёрген мугьаммадланы гьайын эт деген. Шо саялы шо затланы сизге бизин башчыбыз берип йиберди деген. «وهو يقسم». О ант да эте деген бизин башчыбыз сизге деген. «إذا نفدت أن تبعثوا إليه», сизин дагъы да шу 200 динарыгъыз бар чы, 50-шер динарыгъыз битсе, дагъы да оьзюню янына йиберигиз деп сизге ант эте деген затны, ай, борч эте дей. Олар сюйсе барар, сюймесе бармай. Шончакъы да жаным-къаным булан айтаман, гелгенни сюемен шолар деген затны англата. Ну, гёрдюнг чю, нечик Аллагьу Таала сюйсе баракат салмагъа, сюйсе оьзюню рагьмусун бермеге, сюйсе кёмек этмеге, нечик Аллагьу Таала кёмек этеген. Бу адам ач болуп, биревден юлкъуп алып, оьтюп къояман деген, Аллагь тарыкъсыз. Гьалал кюйде ал, таза кюйде ал, баракаты булан ал, Аллагьу Таала сени къалгъанын оьзю гелтирежек. Тамагьгарлыкъ о тарыкъсыз. Гёресен, гьадисни агьлулары нечик Аллагьу Таала сыйлагъан. Аллагьу Таала бизге шолай сыйламакъны пайларын бизге де тийдирсин, я Аллагь. Шолай сыйлайгъан къуллардан болмагъа да бизге Аллагь гюч де, тавфикъ да берсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. Гьали бир дагъы бир экинчи хабар. Бу да бир илмусу бар адамлар, илмусу булан нечик гьар ерде оьтегени, пайдасы. Таржуматул Фараби. Бу арапланы философу деп бек билегенлигинден айтылгъан адам. Аба Наср ал-Фараби деген гиши. وكان مجلسه مجمع الفضلاء في جميع المعارف. Бир давланы башчысы болгъан, кёп янына абурлу адамлар жыйылагъан. Бу Ал-Фараби деген Аба Наср, о гиши ону янына барып гирген, оьзю трубканы опурагъын формасында, трубканы къайдасында. Шону даим гие болгъан шо Ал-Фараби деген белгили файласоф. Барып пачаны янына гирген. Пачаны айтгъан бугъар: «Укъуд», — деген. Гирип токътагъан, «Олтур», — деген бугъар. Бу айтгъан, къарайгъыз. Гьали къарайгъыз. «Гьайсу ана ам гьайсу анта?» — деген. «Мен оьзюм бар ерде олтурайыммы?» — деген. «Яда шо сен бар ерде олтурайыммы?» — деген. «Сени ерингде». Нечик гючлю адам болгъан. Къала Сайфуддавла, о башчысы айтгъан тамаша болуп: «Гьайсу анта, сен олтуруп тура, сен бар ери бар, шо ерде олтур», — деген. Бираз олар абур этме сюймеген, эдеп этме сюймеген. Къара бугъар. «Фатахатта рикъабан наси». Бу адам, адамланы, кёп халкъ бар чы жыйылгъан, абурлулар да бар, сыйлылар да бар деп айтдыкъ чы. Барына оьтюп, иман шагьарны уьстюнден табан, шо оьзю олтурагъан ер бар чы, башчы. Шону янына теберип, теберип олтурду дей, шо тайдырып. Гьатта ахражагьу дей, оьзю олтургъан ерден тайдырды дей, чыгъарып, шо гишиге теберип туруп, шолай олтурду дей. О адам да бошуна гелмеген, шунда бир ишлер болма тарыкъ. Онда дагъы да башчылар болгъан. Муну оьзюню тили башгъа тилде сёйлей болгъан, пачаланы тили, о ердегилени тили. Хас тили болгъан, хас, между собой сёйлейген, айрыча секретный тили болгъан. Кёп аз адам болгъан оланы тилин англайгъан. Бу пача айтгъан къырыйындагъылагъа: «Шу бек эдепсиз болду магъа», — деген. «Бек эдепсиз болду», — деген. «Мен гьали мен шугъар соравлар бережекмен», — деген. «Эгер шу соравларыма шу жавап бермесе, шуну биябур этигиз, сындырыгъыз, къыйынлыкъгъа салыгъыз шу адамны», — деп айтгъан булагъа. Гьали къарагъыз, не соравлар берегенин. Факъала лагьу Абу Наср. Бу Фараби, философ деп айтагъан биз гелген адам бар, шуну ерине олтургъан. О да о ерде олтургъан. Бу да айтгъан: «Гьей башчы, — деген, — сен сабурлукъ эт, — деген. — Исбир, фа иннал умура би авакъибигьа. Бар зат артына къарагъанда, артына ерли етишгенде, артын гёрербиз деп бола чы бир де. Бар зат артына етишгенде билине. Бираз сабурлукъ эт», — деп къойгъан. Олар сёйлейген тилде бу да сёйлеп къойгъан. Гьайран этип къойгъан оланы. Олар секретный тил деп тура чы. Фа ажаба Сайфуддавла: «Гьей, бу тилни сен билемисен дагъы, сёйлеп», — деген. Олар: «Билемен, дагъы да 70 тилден де кёп тилни билемен», — деген. «70 тюрлю тилден артыгъын да сёйлеп билемен», — деген. Шунчагъы да тилге Аль-Фараби язсагъыз, интернетге чыгъажакъ, белгили. Шунчагъы да кёп тилни билеген, Аллагь берген пагьмусу, бажарывлугъу бар адам болгъан. Фа азума индагьу, огъар бек гьайран болуп гетди дей о пача. О мунда ярай экен олтурса деп. Сумма ахаза ятакалламу маал уламаи аль-гьазирин. Сонг бу оьзю олтургъан чы о ерде, онда кёп алимлер де бар, олар булан гьар тюрлю илмудан, гьар тюрлю къайдада сёйлеме башлады. Любой илмудан сёйлей, медицинский болсун, ари-бери болсун, не затдан да сёйлей. Олар, любой адам къайсы сёйлесе де, шолардан барысындан да мекенли, арив, тынгырыкълы дейми, тынгырыкълы сёйлей эди бу адам. Барысы да сёйлеме сёзю къалмай, писип, Фараби сёйлесин, бизге сёйлеме зат ёкъ деген гьалгъа тюшдю дей шунчагъы олтургъанлар. Олар артда о айтагъан затны алып, ручкаларда, кагъызда язма башлады дей ону янындагъы алимлер. Фасарафагьум Сайфуддавла. Гьали олагъа айтгъан: «Чыгъыгъыз гьали барыгъыз да, таман», — деп, барын да чыгъарып, муну булан, Фараби булан янгыз къалды дей. «Гьал лака ан таъкул, ашама сюемисен?» — деп айтды дей. Факъала: «Ла, сюймеймен», — деп айтды дей. Факъала: «Фагьал ташрабу, ичме сюемисен?» — деп айтды дей. Факъала: «Ла, сюймеймен», — деп айтды. «Фагьал тасмаъу, тынглама сюемисен бизге сапсып? Энни оьзюнг сёйлеп турасан, гьали энни бары халкъны да сёйлемейин этдинг. Гьали тынглама сюемисен?» — деген. «Сюемен», — деген. Факъала: «Наам». Фаамара Сайфуддавла би ихзарил къиян. «Алайса тынгла гьали, энни сен бизге тынгла», — деген. Сайфуддавла, о ерни башчысы, айтгъан: «Барыгъыз гьали, гелтиригиз бу». Булар чы, зат дей бу, гьа? Флейта. Флейталар буса да, гьасили барабанлар, не затлар, кимде не гьюнери бар буса, о якъдан тергеме сюе, о якъдан биле экен деп. فحضر كل ماهر, гьар шо якъдан билегенлер бариси де жыйылды дей, тюрлю-тюрлю шо йыбав этеген, тавуш этеген затлар булан. فلم يحرك أحد منهم آلته إلا وعابه. Бириси алып оьзюню затын шо башласа тавуш этме, затдыр дагъы шо сен этеген деп, огъар айып этип, о этеген затны ерге уруп къоя эди оьзю гьали Абуннасыр. Гьюнер бу дагъы сен этеген зат деп. Субгьаналлагь, олар къарагъыз. فقال له سيف الدولة: وهل تحسن, яхшы, буланы сен этмейсен. Оьзюнг сен бажарамысан бир затны деген. Бирин сама, бир зат сама бажарамысан, булагъа айып этме гьалинг бармы сени деген. فقال: نعم, бажараман деген. ثم أخرج من وسطه خريطة. Шондан алып бир зат чыгъарды дей оьзю де бир. كيسا صغيرا لفمه, бир гиччирек кошелек йимик, къап йимик зат, арив байланма да байлангъан, шону да чыгъарып, шону да ачып, шонда бир гиччирек акъчалары, бир затлары бар эди, къамушну затлары йимик, гьар затлары бар эди. Алып шоланы бир-бирине жыйма да жыйып, шону булан бир тавушлар этди дей. ثم لعب به, тавушлар. فضحك منها كل من كان في المجلس. Шонда олтургъанлар дей бары кюлкюсю тутуп къалды дей. Бизге кюлеген адам оьзю этеген гьюнеринден муну деп кюлкюсю гелип къалды дей барысыны да. Субгьаналлагь. Гьали артына къарайыкъ. Бу айтгъан эди чи. Не деген эди башда? Ишлер ахырына гёре бола деген эди. Алгъасама, сабурлукъ эт деген эди. Бу оьзю этген затын янгыдан чечип, башгъа къайдада жыйып, сонг бир башгъа тавушлар чыгъарды дей. Гьали къарайбыз. فبكى كل من في المجلس. Азына алдын кюлегенлер барысы да йылады дей. Шу тавушну аривюне барын да йылатды дей. Шончакъы да юрекге тиеген, бир пашманлыкъ гелтиреген. Гьали бола чы, ясгъа барсанг, гьали тазиятдасан, оьлюню чыгъарып барагъан заманда къатынлар йылап йибере, бир жанын ачытдырагъан кюйде, йыламайгъанлар да йылама башлап къоя. Не затдыр шо тавуш, къатынгишиден чыкъгъан къайдасы, юрекден чыгъагъан зат. Бу инструментлер булан да бар шолай, адамны пашман этип де бола, барыгъыз да билесиз, тойларда бийигенлер нечик бола. Барын да йылатды дей. ثم فكها وغير تركيبها وحرك. Янгыдан чечип шо затын, башгъача айландырып, башгъача жыйып, бирдагъы башлады дей тавушлар этме. Не болду деп эсине гелди, айтыгъыз гьали. Бир йылады, бир кюледи. Дагъы не бола адамгъа? Эй, красавчик. Адам ашап да тойса, нечик бола? Билесиз барыгъыз да. Шону йимик йылап, адам бир йыласа да къавшала. Кюлесе де артыкъ кёп кюлесе де къавшала. Сонг бирдагъы бир къайдада о зат этди тавуш, бары да олтургъанлар юхлап къалды дей. Бары да олтургъанлар, тынглагъанлар юхлап къалды дей. فنام كل من في المجلس حتى من في البواب деген. Гьатта эшикде, къыр якъда токътагъан къаравулчулар бар чы, шолар эли юхлады дей. فتركهم نياما وخرج. Шо барысын да юхлайгъан кюйде къоюп, шоланы ашын да ашамай, сувун да ичмей, чыгъып да гетди дей. Фараби. ويحكى أن الآلة المسمى القانون من وضعه. Биринчи адам деп айта дей, шулай бир гьар тюрлю тавушлар чыгъарагъан затны этген адам шу адам деп айта дей. Субгьаналлагь. Гёресиз бу ажайып ишни. قلت дей, мен айтаман дей, башгъа китапны язгъан адамлар, Салагь ас-Сафди фил Вафи бил Вафият. Шулай ишлер Абин Насырдан дагъы да тюрлю-тюрлюлери болмакълыгъына биревню де ажайыплыкъ этмей. Шунчакъы да шу адам белгили болгъан. Сюйсе йылата эди, сюйсе кюлете эди. Сюйсе етимлени гьакъындан, пашманлыкъланы гьакъындан айтып адамланы йылата эди. Сюйсе дей, шу адам Фараби. Къарайыкъ, сюйсе дей, давда адамлагъа къучакълыкъ, игитлик берип, адамлар бир затдан да къоркъмай чабагъан этип къоя эди оьлюмге де. Дух берип къоя эди адамлагъа. Кёбюсю булай арапланы яшавунда да, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам историяда шерулар булан къатынгишилер яда эргишилер давну къуруп къоя эди. Давну сёндюрюп де бола эди, къуруп да бола эди деп айта. Шончагъа да илмуну гючюне къарагъыз, тюз кюйде илмуну къоллап билсе. Сюйсе адамланы, дей. Бугюн гьали шуну айтдым чы мен, Жафар оьзюню, Аллагьу Таала даражаларын оьр этсин, Аллагь рагьмат этсин. Гьар жума йибере эди. Бир насигьат, яда бир насигьат, садагъаны гьакъындан йибере эди. Ва шогъар адамлар садагъа этмеге унутуп турамыса, юхлап турамыса, янгыдан барыбыз да садагъа этдирейик деп, ёлдашлар айта. Шу адамны бир сёзлерин айтып-айтып, халкъны садагъа этеген этип къоя эди. Къызгъанч этейик деп айтмай дагъы, къызгъанч яхшы зат тюгюл, бир заманда да оьзюгер де яхшы тюгюл, къызгъанч адам халкъгъа да яхшы тюгюл, къызгъанч адамны гьайванлар да сюймей. Огъар бармай тюгюл. Шуну булан бугюнгю хабарлар, къардашлар, тамам болсун, я Аллагь. Аллагь тавфикъ берсин, Аллагь учун болсун. Барыгъызгъа да гелген, жыйылгъан, Аллагь рази болсун, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Бармы соравларыгъыз башгъа? Ажайып болагъан. Яда ажайып ишлер гёрсетип болагъаныгъыз бармы, гёрсетигиз. Барыгъыз да юхлап. Ой. Гьусейн афенди, ну, на кумыкском поговорили здесь. На русском очень сложно мне. Они убегут. Коротко рассказывал, здесь четыре Мухаммада было. Они Гьажи-Саведе были. И очень голодные остались. Понял? Арабский, наверное, речь там по чуть-чуть я говорил, чтобы вы тоже понимали. Альгьамдулиллагь. Яхшы. Алайса, арив ювукъ еригиз, гьали зикр этип болалар бир алда.